بسم الله الرحمن الرحيم. أمة الصحراء يا شعب الخلود، من سواكم حل أغلال الورى؟ أي داع قبلكم في ذا الوجود صاح لا كسرى هنا لا قيصرا؟ بجهادنا، بجهادنا، بجهادنا سنفتت الصخر ونمزق الطاغوت والكفر. بجهادنا سنفتت الصخر ونمزق الطاغوت والكفر، بعزيمة جبارة كبرى وإرادة لا تعرف القهر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى: والرب هو المعبود. والدليل قوله تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. قال ابن كثير رحمه الله تعالى: الخالق لهذه الأشياء هو المستحق للعبادة، وأنواع العبادة التي أمر الله بها مثل الإسلام والإيمان والإحسان، ومنه الدعاء والخوف والرجاء والتوكل والرغبة والرهبة والخشوع والإنابة والاستعانة والاستعاذة والذبح والنذر وغير ذلك من أنواع العبادة التي أمر الله بها، كلها لله تعالى. Deerɗiraaɓe, haa darseeje meeɗen caaliiɗe no, jawmu deftere o wolwani en alaamaaji be daliilaaji kollanɗi Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala o ɗon. Ngam ƴami caaliiɗi no o waddi: "Wa idha qila laka man rabbuk?" To wi'aama ma, ƴamol ngol sakkinaama dow ma, mo woni Jawmiraawo maaɗa? O jaabakeno dow ƴamol man, Jawmiraawo maaɗa kam kanko wi'ete Allah. Allah on cangiiɗo ɓii Aadama, e non sangi yam, sangi mooɓgal tageefooji pat be moƴƴe maako. Ɓaawo ɗon o tokkitini ƴamol ɗiɗaɓol: "Bima arafta rabbaka?" Be alaamaaji ɗiye anndirta jawma? Jawaabu nga jawmu deftere o hokkino, alaamaaji ɗi Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala o heɓtirte be muuɗum, Allah o heɓtirte be aayaaje maako, Allah o heɓtirte be tagaale maako. Nder aayaaje ɗe Allah o heɓtirte jemma be nyalawma, nder tagaale ɗe Jawmiraawo o heɓtirte asamanji be lesdi, e non ɓiɓɓe Aadama'en, tagaale ɗe ngi'eten be ɗe en ngi'ataa pat, tagaale man ɗe kollan Jawmiraawo man o ɗon, kanko on wi'ete tagɗo kala ko ngi'eten fuu. Jawmu deftere ɓaawo waddi alaamaaji kollanɗi Allah ɗon, aayaaje kollanɗi Allah ɗon, tageefooji kollanɗi Allah ɗon ɗo, o waddi mas'ala ka tammiɗen janngugo hannde. O wi'ata: "War rabbu huwal ma'bud." Jawmiraawo bo, kanko on wi'ete deweteeɗo, bi maana huwal mustahiqqu lil ibada. Jawmiraawo tagɗo kuuje bolwanaaɗe caaliiɗe go, tagɗo asamanji, tagɗo lesdi, tagɗo ɓiɓɓe Aadama'en, o firlita jemma be nyalawma, ngi'en koode, naange be lewru, kuuje ɗe mbolwanɗen, kollanɗen Allah man ɗe ɗon, Allah man ɗon ɗo, kuuje man ɗo ɗe kollan Allah tagɗo kuuje man ɗe ɗo ɗo, kanko on wi'ete kenaniiɗo dewal. Kuuje man ɗo ɗe kenaaki dewal. En ndewataa naange, en ndewataa ɓii Aadama, en ndewataa lewru. Ammaa jawmu deftere nde o waddi haa ɗo man, o wi'i Jawmiraawo tagɗo kuuje caaliiɗe man, kanko henani dewal ɗo, o waddi daliila dow maajum. O wi'i: "Wa dalilu qawluhu ta'ala." Ko wi'ete daliila ko mbolwanɗen ɗo, Allah tagɗo kuuje caaliiɗe, alaamaaji kollanɗi Allah o ɗon ɗo, Allah man on wi'ete kenaniiɗo dewal. Ko woni daliila dow maajum? Allah ceniiɗo o wi'ata haa nder deftere maako teddunde: "Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum." Haa ɗo Jawmiraawo o ewni ɓiɓɓe Aadama'en fuu. Allah ceniiɗo wi'ata: "Ya ayyuhan nas." Hey onon ɓiɓɓe Aadama en, u'budu rabbakum, ndewe Jawmiraawo mooɗon. Annas haa ɗo, ɓe mbi Jawmiraawo nde o wolwi haa fuɗɗam Suratul Baqara. Ngam haa Baqara ɗo, aaya man ka woni, aaya ka janngeten, kollanka Jawmiraawo kanko woni henani dewal ɗo, aaya man haa nder Suurawol Baqara ka woni. Jawmiraawo nde o wari o wolwan haa ɗo bo, o wolwani ɓiɓɓe Aadama en fuu, o suftindiraay, juulɗo na, muuminiijo na, keefeero na, naafikiijo na, ɓe pat ɓe nastan nder aaya maajum. Allah o wolwani haa fuɗɗam Suurawol Baqara man ɗo, o sennditi ɓiɓɓe Aadama en ɗo geɓe tati. Ɓiɓɓe Aadama en ɗo cenndo geɓe tati haa ɗo kam Allah o wolwani ɓiɓɓe Aadama en fuu. Amma haa fuɗɗam Baqara man ɗo, Allah o wolwani ɓiɓɓe Aadama en man ɗon cenndo geɓe tati. Yeɓre arande kam haa nder geɓe ɓiɓɓe Aadama en, woodi yeɓre wi'eteende al-mu'minun, muumini en, nuɗɗinɓe Allah, kala ko Jawmiraawo wi pat ɓe ɗon ngoonɗini ɗum, ɓe njakkikini ɗum haa nder ɓerɗe maɓɓe, ɗemngal wolwi ɗum, e non terɗe bo njaɓi kuuwi ɗum. Ɗo yeɓre arande nder geɓe ɓiɓɓe Aadama en. Jawmiraawo nde o wolwani yeɓre man haa fuɗɗam Baqara, Allah ceniiɗo o wi, "Ulaa'ika ala hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihun." Yeɓre nde ɗo, yeɓre nde muumini en ɗo, ɓe ɗon ngoni dow kaanda diga Jawmiraawo maɓɓe, e kamɓe ɓen wi'ete yimɓe ɓen tiniiɓe. Ɗo yeɓre arande haa nder geɓe ɓiɓɓe Aadama en, nde Jawmiraawo wolwani haa aayaaje ɗe ɗo, Allah ceniiɗo o wi haa ɗo, "Ya ayyuhan nas." Hey onon yimɓe, mbiɗen yeɓre arande haa nder yimɓe ɓe Allah wolwani haa aaya man, al-mu'minun, mu'mini en, kamɓe ɓe wi'ete tokkiiɓe ko Allah wi, tokkiiɓe ko Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi, ɓe nuɗɗini ruknuuji jeego garɗi daŋraŋge, jeego daŋraŋge iman, ɗum woni haa nder ɓerɗe maɓɓe, ɓe kuutiniri ɗum. Haa fuɗɗam Baqara man ɗo, to en lortake en janngan aayaaje man, en tawan bana mbiɗen man non. Jawmiraawo nde o maɓɓitiri Baqara on be alif lam mim, zalikal kitabu la rayba fih, o wi hudan lil muttaqin. O wi Alqur'aaniire nde ɗo, nde kaanda her hulooɓe Allah. Hulooɓe Allah man ɗo ɗum ɓe allazina yu'minuna bil ghaib. Kamɓe ɓen wi'ete nuɗɗinooɓe kala ko wirni fuu ko wi'ete ngaybu. Allah ɗon, malaa'ika'en ɗon, waade ɗon, darngal ɗon, aljanna ɗon, yiite ɗon, kuuje birniiɗe birniiɗe ɗe ɗo pat, muumini en man ɗo, ɓe ɗon nuɗɗini ko wi'ete ngaybu, ko wirni man. Wa yuqimuna as-salah, ɓe ɗon kooca juulde bo. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. E non nder sifaaji muumini en man yeɓre arande ɗo, ko Jawmiraawo riski ɓe bo ɓe ɗon nafra be maajum her laawol Allah. Kanjum mbiɗen yeɓre arande nder geɓe ɓiɓɓe Aadama en haa ɗo, haa Allah wolwani ya ayyuhan nas, yeɓre man nde nastan nder ɓiɓɓe Aadama en, yeɓre man nde ɗo ɗum yeɓre muumini en. Khitab haa Alqur'an, moodiɓɓe tafsiru ɓe mbi, annduɓe haala Alqur'an, ɓe mbi Allah to wari wolwango ɓiɓɓe Aadama en haa nder Alqur'an, ƴewnaaki man ɗo sendo geɓe ɗiɗi. Ƴewnande arande kam bana nde ɗo, malla ma Jawmiraawo ewno o huɓna ɓiɓɓe Aadama en fuu, ya ayyuhan nas, hey onon ɓiɓɓe Aadama en. Ƴewnande ɗiɗaɓre bo, ɓe mbi, ya ayyuhal ladina amanu. Jawmiraawo to o wari o wolwanan, o wolwana muumini en nuɗɗinɓe, jaɓɓe Allah man ɗon be goonga, ɓe tokki sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Yeɓre ɗiɗaɓre nastande haa ya ayyuhan nas, bana mbiɗoɗen, yeɓre ɗiɗaɓre man al-kuffar. Kamɓe ɓen wi'ete heeferɓe. Heeferɓe bo, kamɓe ɓen wi'ete ɓe mbangini keeferaaku e dundaraaku, ɓe cali jaɓgo diina man. Ɓe cali tokkaago Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe cali jaɓgo Alqur'an ɗo ɗum goonga diga Allah. Ɓe cali nuɗɗingo darngal ɗon. E non ɓe cali nuɗɗingo bo malaa'ika'en ɗo ɗon. Kala ko Annabiijo waddi kam pat ɓe cali ɗum, ɓe ndujji ɗo. Ɓe cali tokkaago ɗum. Yeɓre nde bo nde ɗon nder ɓiɓɓe Aadama en, kayre nden wi'ete al-kuffar. Jawmiraawo wi'ata haa nder deftere maako teddunde, "Innal ladina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Jawmiraawo haa nder Baqara man ni, o ɗo wolwana Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, o wi'ata yimɓe ɓen hufriiɓe, saliiɓe tokkaago goonga, fotan an man a wajjiɗini ɓe, a hulniri ɓe be yiite, be maaygo, a hulniray ɓe man fuu fotanan ɓe, kamɓe kam la yu'minun. Kamɓe man ɓe nuɗɗinta ɓe tokko ko ngadduɗa man ɗo, ya Muhammadu. Ɗo ɗum yeɓre ɗiɗaɓre haa nder geɓe ɓiɓɓe Aadama en, ɓaawo en mbolwani muumini en, yeɓre ɗiɗaɓre man ɗo kayre nden wi'ete al-kuffar, heeferɓe, saliiɓe tokkaago diina Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Nastan nder yeɓre maajum Yahuuda en. Nastan nder yeɓre maajum nasara'en. Nastan nder yeɓre maajum juulɗo, kanum man biiɗo kalimawol gurtinangol ɗum diina. Ngam juulɗo ɓaawo o nasti silaama ɗo bo woodi kuuje ɗon. Gootel nder kuuje man ɗo to juulɗo o huuwi ɗe, ɗe ngurtinan mo Islam. Fuu nastan nder alkuffar man, heeferɓe man. Jawmiraawo wi'i haa nder deftere maako teddunde: "Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha." Allah o wi'i, yimɓe ɓen wiiɓe Allah ɗo o tataɓo tato, bi maana Allah en tato, kamɓe wi'ete nasara'en, Allah wi'i kamɓe man ɗo ɓe kufrake. Ni kam, haa ɗo en mbi'i yeɓre arande nder geɓe heeferɓe man bo nastan nder ton nasraninko'en. Ko sababu hufrini ɓe bo, ngam ɓe ɗon njakkikini haa nder ɓernde maɓɓe aqida mbi'eteenga at-taslis, nga yaadataa be silaama. Ɓii Aadama o haɓɓa haa nder ɓernde maako Allah en tato. Yahuuda'en bo mbiiɗen ɓe kufrake. Ko hufrini ɓe ɗo, ngam ɓe mbi'i Uzair ibnullah. Woodi nder yimɓe saalihi'en bi'eteeɗo Uzair. Ɓe ɗon njakkikini haa nder ɓerɗe maɓɓe Uzairu man ɓii Allah. Allah bo subhanahu an yattakhidha waladan. Allah man o seno woodani mo no o jogito ɓiɗɗo. Nder maajum en mbi'i misal, nder geɓe goɗɗe kam, yimɓe woɗɓe kam ɗon aaƴa ɓe ɗon nder silaama man, amma to woodi kuugal ngal ɓe kuuwi, kuugal man ɗo ngal wurtinan ɓe Islam maajum. Misaalu dammuɗo man to en ngaddan, moodiɓɓe mbi'i, to ɓii Aadama o haɓɓi haa nder ɓernde maako, daganto juulɗo o wurto haa shari'a annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, bana Khadiru wurtori haa shari'a annabi Muusa, to juulɗo o hakkikini ɗum haa nder ɓernde maako, o tabitini ɗum, o huuwi ɗum, ɓe mbi'i o wurtorto diina be maajum. Ngam Khadir woodi kuuje ɗe o huuwi, o huuwi, o huuwi. Ɗe laati ɗum kuuje kayefiije haa annabi Muusa. Ɓe mbi'i to juulɗo bo o wi'i haa nder Islam ɗo, daganto goɗɗo wurto silaama ɗo, ngam o waloojo Allah, o sehuujo. O wurto Islam ɗo bana Hadiru wurtori diina annabi Muusa. Ɓe mbi'i oo ɗo man ɗo o wurtorto Islaama be maajum. Ngam juulɗo kam ko woni dow maako, o tokko ko wari haa deftere Allah, o tokko ko wari haa sunna annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, walaa wakkatiyel ngel o yottoto wi'e daganto mo o wurto shari'a annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yeɓre tataɓre haa nder geɓe ɓiɓɓe Aadama'en nde Jawmiraawo wolwani haa aaya ɗo, woodi yeɓre wi'ete almunafiqun, bi maana naafiki'en. Ko woni naafikiijo kam, haa nder ɓernde maako kam o ɗon suuɗi keeferaaku, amma o wanginana yimɓe o muuminiijo, o woni naafikiijo. To o wangi o ɗon be muumini'en, bi maana o muuminiijo, e to o wiccitake bo o ɗon wondi be heeferɓe, bana Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala o wi'ata: "Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna." Ɗo haal naafiki'en. To ɓe ngari haa muumini'en, ɓe ɗon wondi be muumini'en, ɓe mbi'a: "Amanna." Min nuɗɗini, min tokkake ko annabiijo waddi, ko sahaabo'en ɗo ngoni dow muuɗum. "Wa idha khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un." Jawmiraawo wi'i to ɓe pirlitake, ɓe kuuci haa sheyɗanuuji maɓɓe, ɓe cotti haa annabiijo, ɓe cotti haa sahaabo'en, ɓe cotti haa muumini'en, ɓe ndilli haa heeferɓe, ɓe mbi'a: "Inna ma'akum, min ɗon ngondi be mooɗon." Annabiijo Muhammadu be muumini'en kam, "Innama nahnu mustahzi'un," minin kam min ɗon ngaanca ɓe non, bi maana min ngondaay be maɓɓe be goonga. Yeɓre nde ɗo, tataɓre nde bo, nde ɗon haa nder juulɓe, ɓurna fuu yeɓre man ɗo to wakkati Islam ɗon mari sembe. Konu ɗon haa silaama, nden yeɓre man ɗo nde marata sembe, nde wanga. Kanjum Jawmiraawo wi'ata haa ɗo: "Ya ayyuhan nas." Hey onon ɓiɓɓe Aadama'en, geɓe ɗe ɗo tati pat, Jawmiraawo o wolwani ɗe haa aaya ɗo. Jawmiraawo wi'ata: "Ubudu rabbakum." Ndewe Jawmiraawo mooɗon, alladhi khalaqakum, kanko on wi'ete tagɗo on, walladhina min qablikum, e non o tagi yimɓe ɓen aartuɓe on. Ko waɗi Allah man o tagi on ɗo? La'allakum tattaquna, ngam kulon Allah maajum. Jawmiraawo fuɗɗi o ɗon limta moƴƴe maako ɗe o waɗi dow ɓiɓɓe Aadama'en. Jawmiraawo wi'i: "Alladhi ja'ala lakumul arda firashan." Allah man o Jawmiraawo mooɗon o, kanko on wi'ete gaɗanɗo on lesdi ɗo ɗum we'itto. "Was-samaa bina'an." E non o waɗani on asama ɗo bo ɗum mahaalo, ɗum huunde nden mahaande, on ɗon ngi'a nde ɗo ɓaŋti dow mooɗon, tijjoɗon asama ɗo ndaaron, walaa ceekgol haa asama, walaa goɗɗo o ɗon yahata asama do'o dow maako, ɗum fuu ɗum meeɗay waɗgo. Allah man on waɗani on asama man, ɓaawo o waɗani on lesdi bo ɗum we'itto, njahon haa ngiɗɗon fuu haa lesdi maajum. "Wa anzala minas samaa'i ma'an." Allah man o jippini diga asama ɗo ndiyam. Ɓaawo o tagi asama man, o waɗi duule putta haa asama maajum. Duule man to ɗe futtoyi bo ndiyam toɓa. Ndiyam man to ɗam toɓoyi bo fa'idaaji ɗuuɗɗi ngoni haa ndiyam man. Jawmiraawo wi, "Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum." Allah o wurtinani on be ndiyam man ɗo ɓenndarlooje, ɓenndarlooje feere feere. Ɓenndarlooje man ɗo ngam ɗe lattano on ɗum risku, risku bi maana naftorooɗon be ɓenndarlooje man. Ɓenndarlooje goɗɗe ɓiɓɓe Aadama en nyaama ɗe wakkati ɗe ngurtoto man ɗon. Ɓenndarlooje goɗɗe bo kuuje ɗuuɗɗe ngaɗete be ɓenndarlooje man. Goɗɗe kam nyaami nyaami, goɗɗe bo ɗe ndolle kanje man ɗe njare, bana juiceji ɗi njareten ɗo. Ɗum pat haa ɓenndarlooje man ton ɗum wurtoto. Goɗɗum man bo Jawmiraawo o waɗi bana haa aayaaje caalinooɗe mbolwanɗen, Jawmiraawo waɗi ɓenndarlooje man ɗo nyaaki ngara, kanum man kooca ko mari haaje haa ɓenndarlooje man. Ɓaawo man Jawmiraawo wurtinan njaram, njaram ɗam mbi'eten njumri haa reedu nyaaki maajum. Kanjum Jawmiraawo o wi'ata min ngurtiniri be ndiyam man ɗo ɓenndarlooje feere feere, ɓenndarlooje man ɗo ɗe lattano on ɗum risku. Haa ɗo derɗiraaɓe, en mbolwanino haa ko saali, tawhidu rububiyya ɗo, naa kanum man tan woni maksud. Ngam a ɗon nuɗɗini Allah on jippini ndiyam diga asama. Allah on tagi asama. Allah on wurtini ɓenndarlooje. Allah tagi lesdi. Amma a reway Allah man feere mum, anndugo ma Allah on mari kuuje ɗe ɗo man ɗum nafataa ma. Ko waɗi? Ngam Allah haa aaya ɗo, nde o waddi kanko on waɗani en lesdi, kanko on waɗani en asama, o jippinani en ndiyam, o waɗani en ɓenndarlooje ɗo, o waɗi o ɓaarindiri tawhidu rububiyya man be tawhid al uluhiyya. To a annditi Allah on waɗi kuuje ɗe ɗo kam, ndewa Allah man tan. Kanjum Allah o wi, "Fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun." Tata ngaɗane Jawmiraawo heedniɗɗiraaɓe, nawliraaɓe, bi maana reweteeɓe, kawtanon Allah haa dewal man. Wa antum ta'lamuna, alhaali mooɗon on ɗon anndi bo Allah on tagi on, Allah on tagi asamanji, Allah on jippinta ndiyam, Allah on wurtinani on ɓenndarlooje ɗe ɗo pat. To on annditi ɗum kam, kanjum man ɗo ɗum irta imanaaku haa mooɗon. Kala dewal ngal ngaɗoton pat, dewal man ɗo ngal lattano Allah. Moodiɓɓe sunna, haa ɗo ɓe ngurtini qa'ida nga mbi'eten tum. Qa'ida man en ɗon lorta nga, ɓe mbi'a tawhidu rububiyya yastalzimu tawhid al uluhiyya. Tawhidu rububiyya bi maana tawhidi ndaranga kuuɗe ɗe Allah waɗi ɓiɓɓe Aadama en, bi maana kuuɗe ɗe Allah waɗi ɓiɓɓe Aadama en anndita. Allah on maynata, Allah on yeeɗinta, Allah nyaamnata, Allah talkiɗinta, Allah on laamata. Ɗo kam fuu julɗo anndi ɗum. Amma to haa ɗum nafa julɗo ɗo, to o ɗon annditi Allah on laamata, to wakkati o ummake o ɗaɓɓitan laamu man ɗo, Allah man tan o tiitoto o ƴama laamu maajum. O yahata haa tana Allah o toro laamu. Hannde kam laamu warake, buude en bo kanum en man butikji muuɗum maɓɓitake, o dilla haa maɓɓe, kanum en man ɓe kuwana mo, ɗo kam o tabitinay Allah laamata. Wiigo Allah laamata man ɗo ɗum haaɗi haa ɗemngal non, amma kuuɗe ngari ɗo pirta Allah laamata. Ni kam kanjum tawhidu rububiyya ɗo laamgo ɗon tawhidu rububiyya, wala laamowo sey Allah. To haa tawhidu rububiyya nafa ɗo, wakkati to a ummake a ɗaɓɓitoyan laamu, toraago laamu ɗo ɗum tawhid al uluhiyya. Ni kam jaɓgo ma Allah laamata ɗo, wakkati en torotoɗa laamu man bo toroɗa Allah man. Ta kawtana mo ko ɗume. E haa ɗo man deerɗiraaɓe, to a ɗon tabitini Allah on kanko on tagi asamanji ɗi ɗo, kanko on tagi lesdi, kanko on jippinta ndiyam diga asama man, o wurtina ɓendarlooje, to a ummoto a toroto man ɗo Allah on torotoɗa, wurtinane ɓendarlooje man. Bi maana wala yimɓe, kamɓe man ɓe ɗon njooɗi, kamɓe kam, kamɓe ƴamnanta en. Ngam yimɓe woɗɓe kam, deerɗiraaɓe, ɓe ƴettake keerol maɓɓe, bi maana bana ɓe mbiyata tajawazu hududahu. Woodi hitaande go haa wuro men ɗo hokkere waɗi. Yimɓe woɗɓe kam to anndi, to annda. Goɗɗo ummi, Allah anndi diga lesdi ndi o ƴummi. O wari o wiyata hokkere saatunde ɗo o waawan o itta nde. Bi maana o toɓnan. O wi to ɓe acci mo ɗo, o waawan o toɓna ndiyam man. Amma moodiɓɓe, kanum en man ɗo ndiiwi mo, njaɓɓaaki mo. Ngam wala toɓnoowo kam sey Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. E haa jonta bo ɗum ɗon lutti haa yoga yimɓe kam. Goɗɗo feere kam o wi'a kanko man ɗo, o waawan o toɓna, o hokke, o laame, o waɗane kala ko ɗume pat. Ɗum ɗon haa lutti haa yimɓe haa jotta. Misaalu goɗɗo na ngaddeten, goɗɗo o heɓa ceede, o heɓa saare, o heɓa mootaaji, Allah feecinana mo. Amma yo woodi goɗɗo o jo'ini kanum hokki mo ɗum. Kala ko o heɓi ɗo pat sey o dilla haa goɗɗo man, o wi'a, "So naa no ngam waane ɗo kam mi riskanno. So naa ngam seehuujo kazaajo malla waloojo kazaajo ɗo, ndaa mi ta'an." O waɗi ɗum haa ɓernde maako, e kala ko o heɓi huunde pat sey o dilla haa muuɗum. Kala ko o huuwata pat sey o saroowo ɗum. O dillan jahaangal sey o yaha haa muuɗum. Boutique maako o maɓɓititan sey o dilla haa muuɗum. Ɗii ɗo man to ɗi ɗon lutti ɗo, anndugo Allah riskinta, anndugo Allah maaynata, Allah nyaamnata, Allah yeeɗinta. To kuuɗe ɓiɓɓe Aadama en ɗo pirdotira be maajum, anndugo ɗiya man ɗo ɗi nafataa ɓii Aadama, sey to tawhidul uluhiyya man ɗo sakkake haa nder ɓernde. Ɗo, deerɗiraaɓe, naa ɗum ra'ayu meeɗen. Haa toye ngurtinɗen ɗum? Haa aaya man kan. Nde Allah waddi tawhidur rububiyya, Allah jippinta ndiyam, Allah tagi asama, Allah wurtinta ɓenndarlooje, o riski on ɗo, Allah wari o ɓaarindiri ɗum be tawhidul uluhiyya. Mubasharatan nde o waddi kuuje man o wi, "Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun." Taa ngaɗane Jawmiraawo hawtiɗɗiraaɓe, alhaali bo on ɗon anndi kuuje caaliiɗe ɗo pat Allah on tagi ɗe. Allah tagɗo kuuje man ɗo, kanko on waawata hokkugo on ko marɗon haaje fuu. Andadan man bo, naa labbi tan ɗum haaɗi. Heɗniɗɗiraaɓe, ko luuti Allah ɗo, ɓiɓɓe Aadama en nastan nder ton. E non layaaji nastan nder ton, leɗɗe nastan nder ton, kaa'e nastan nder ton. Kala huunde nde ɓii Aadama o jogiti, nde nafan mo, nde torran mo gaa'e Allah, kayre nde waɗanta mo ko ɗume, o waɗan do'a, o ɗaɓɓitiran nde, o yiɗitorto nde, ɓe mbi o waɗani nde niddun lillah. O waɗani nde kenniɗɗiraawo gaa'e Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Dammuɗum man ko mbi'eten kam, tawhidur rububiyya, tawhiidi nga laaranga ngal rububinkeeku, kuuɗe ɗe Allah waɗi ɗo, to haa nga nafa ɓii Aadama, sey ɓii Aadama hawta nga be ɗume? Hawta nga be tawhiidi non nde ɓurande himmiɗinaago, kayre nden wi'ete tawhid al uluhiyya. E to en ngari en mbolwanan yimɓe bo tum en ɗon mbolwa, en mbolwataa tawhidu rububiyya tan ndaroɗen, to haa tawhidu rububiyya man nafa kam, sey kurfindiren ɗum be tawhid al uluhiyya. Ngam tawhidu rububiyya feere mum tan nafataa. Tawhidu rububiyya to wari, sey ngaren ɓaaren ɗum be tawhid al uluhiyya. قال ابن كثير رحمه الله تعالى: الخالق لهذه الأشياء هو المستحق للعبادة. Imam Ibnu Kathir o wi, rahimahullah, Allah cenɗo hinno mo. Ibnu Kathir o gooto nder moodiɓɓe. Ibnu Kathir ɗo bi maana maama maako woni Kathir. Baaba maako kam ɗo wi'e Umar. Innde maako kanko bo Ismail. Abul Fida Ismail ibnu Umar ibnu Kathir, banni innde maako. Amma o lolliri be innde maama maako. Moodiɓɓe ɗuuɗɓe ɗon lollira be innde maama mum. Bana en ɗon nana, woodi moodibboojo ɗo wi'e Imam Ahmad, Ahmad ibnu Hanbal. Hanbal ɗo ɗum maama maako, asli innde maako Ahmad ibnu Muhammad ibnu Hanbal, banni innde maako. Nder moodiɓɓe lollirɓe be innde maama muuɗum, en ɗon nana moodibboojo bi'eteeɗo Sheikhul Islam Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya, Taymiya ɗo ɓe ɗon mbi'a ɗum maama maako, maama maako ma debbo, kanum wi'ete Taymiya. Amma innde maako goongaare ɗon mbi'a Ahmad ibnu Abdul Halim ibnu Abdussalam ibnu Taymiya al-Harrani. Imam Ibnu Kathir, haa ɗo bo o gooto nder moodiɓɓe lollirɓe be innde maama muuɗum. Innde maako goongaare mbi'ɗen Ismail ibnu Umar ibnu Kathir ad-Dimashqi. Haa wuro ngo o lencinitte, woodi wuro wi'eteengo Dimashqa. Dimashqa bo hannde ɗum warti ɗum asimatu Suriya, bi maana capitale wuro wi'eteengo Siri. Ɗum haa lesdi Sham. Haa wuro man ton Imam Ibnu Kathir man o wuuri. Ibnu Kathir o ɗon lolliri be defte ɗuuɗɗe. Woodi defte ɗe o windi. Nder defte ɗe o lolliri be muuɗum ɗe o windi, woodi deftere mawnde en ɗon nana, innde maare Tafsirul Qur'anil Azim. Tafsir Al-Qur'an mawnde. Tafsirul Qur'anil Azim, ɗum tafsirure nde Imam Ibnu Kathir o windi ɗum. Tafsirure man ɓe mbi nde ɗon yahi dow aqidatu ahli sunna wal jama'a. Imam Ibnu Kathir woodi moodiɓɓe maako, woodi pukaraaɓe maako. Ɓe mbi nder moodiɓɓe ɓe o jangi haa muuɗum, wari haa tarjama maako, woodi moodibboojo o mbolwanɗen naane, bi'eteeɗo Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya o laatake o moodibbo Ibnu Kathir, bi maana Ibnu Kathir janguɗo haa maako. Nder yimɓe ɓe Ibnu Kathir o ɓadotiri be muuɗum, woodi moodibboojo lolluɗo haa anndal hadis. Moodibboojo man o ɗo wi'e Al-Mizzi, Imam Al-Mizzi, Yusuf Al-Mizzi innde maako. Imam Al-Mizzi, Ɓe mbi Ibnu Kathir teeɗo ɓiyiiko ni kam, o moodibboojo lolluɗo haa hadis, Imam Ibnu Kathir bo lolluɗo haa hadis, laargo moodibbaaku maako be teddungal maako, o wari o te'i ɓii Mizzi man laati esiiko. Banni haani ɓii Aadama o wona. To o ummake o te'an ɗo, ɓii Aadama bana Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, o wi'ata haa hadisewol maako teddungol. O wi'ata: "Tunkahul mar'a li arba." Debbo ɗo ɗon te'e ngam kuuje nayi. Annabiijo o limti kuuje nayi. Debbo ɗon te'e ngam diina mum, ɗon te'e ngam lenyol, ɗon te'e ngam jawdi, ɗon te'e bo ngam ŋarol. Annabiijo nde o limti kuuje nayi man ɗo, haa ragare hadis o wi'ata: "Fazfar bi zati din taribat yadak." Amma Annabiijo mo o suɓni goɗɗo to o wari o te'an debbo, o suɓa debbo on marɗo diina. Ngam ɓii Aadama to o te'i debbo marɗo diina, o tinake, o siwtake. Debbo man siwtinan mo kuuje ɗuuɗɗe. Ko o laatake kanko man ɗo o walaano diina, o yeddan Allah, be margo debbo man diina ɗo wartira mo dow ɗowanaago Allah. Ɗuuɗɗum en ɗon ngi'a ɗum, goɗɗo o laato o yaran, o wuykan, o moɗan, o laato ɗum ɓii Aadamaajo non kalluɗo, amma be sababu te'ego maako debbo marɗo diina ɗo, debbo man to waroyi waawan waylita gorko man ɗo wartira mo dow laawol ngol goonga, dow laawol ngol Islam. Kanjum moodibboojo oo ɗo Imam Ibnu Kathir ngadduɗen haa ɗo, mbiiɗen o esirɗo be gooto nder moodiɓɓe, moodiɓɓe bo marɓe sunna, wonɓe dow moodiɓɓe sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Kanjum ɗo bo en collan derke'en, to ɓe ngari ɓe te'an, ɓe ɗaɓɓita haa ɓe te'a. To o te'an man, moodibbo mo o esirta man ɗo bo, o laara deydey no woni. Moodibboojo bo bana naa moy fuu ɓii Aadama ɗaɓɓita esira. Sey moodibboojo man o laato o kulɗo Allah, o laato bo o ɗon dow sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Woodi goɗɗo mo Imamul Bukhari rahimahullah, ɓe mbi filli hadisewol haa muuɗum. Amma goɗɗo man ɗo nder Khawarij en o woni. Khawarij en ɗo, en ɗon lorna tum ɓe ɗon kaffarno yimɓe be ma'siya. Bi maana to ɓii Aadama huuwi geddal ni, bi maana wurtake diina haa maɓɓe. Njeeni wurtake diina, yari giya wurtake diina, fewi wurtake diina, a nyo'i a wurtake diina, ɗo woni aqida maɓɓe. Goɗɗo mo mbolwanten Imamul Bukhari filli hadisewol haa muuɗum nder Khawarij en o woni ɗo, nder yimɓe sunna wonno. O goɗɗo on caatuɗo haa sunna no. Amma woodi debbo booɗɗo ŋarniiɗo jamu o yiɗi haa o te'a ɗum. Debbo man ɗo nder Khawarij en woni, nder aqida al Khawarij debbo maajum woni. Nde o ummi haa o te'a debbo man ɗo, moodiɓɓe sunna ngaɗani mo nasiha. Mbi'ata mo debbo oo ɗo taa te'e mo. A ɗon dow diina laaɓka, ngam to a te'i debbo man ɗo foti o selle. Cela ngarta dow aqida kallunga nga ɗo, nga Annabiijo be sahaabo'en ngonay dow aqida maajum. O wi kay, kanjum yiɗni yam haa mi te'a debbo man sam. Bi maana haa mi te'a debbo man ɗo, ngam mi laari mo o ɗon dow aqida mbonninga, mi yiɗi mi waylita mo, mi wartira mo dow aqida ahli sunna wal jama'a. Bi maana ɓii Aadama to tiitake te annda debbo bo ŋarniiɗo, hakkiilo muuɗum wuman. Ko ɓe mbi'ata ɗum ɗo kam fuu nastataa ɗum noppi. Wakkatiyel man kam sey o te'a man non. O te'i debbo man. Nde o te'i debbo man, o warti nder Khawarij en o woni. Debbo go wayliti mo, sottini mo dow aqidatu ahli sunna wal jama'a, wartiri mo dow yimɓe Khawarij en laarooɓe ɓii Aadama gaɗɗo geddal wurtake diina go, warti ɗum aqida maako. Kanjum haa ɗo ɓii Aadama to ummake o te'an ɗo, o ɗaɓɓita debbo on marɗo diina, debbo on gonɗo dow laawol laaɓngol, gonɗo dow sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, ngam ɓikkoy maako kon o tammi tudaago haa debbo man ɗo, ɓikkoy man kon ngurto, kon laato ɗum ɓikkoy markon diina, ngonkon dow sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Imam Ibnu Kathir o wi'ata, Allah cenɗo hinno mo, konngol ngol ɗo, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, o hooci ngol haa tafsir Ibnu Kathir. Tafsiruure nde mbolwanɗen mawnde, tafsiru Al-Qur'an go, Ibnu Kathir nde o wari o fassiran aaya caaliika ɗo. Woodi aaya janngunooɗen saali ngonka haa Baqara: "Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Aayaaje ɗe ɗo caaliiɗe. Imam Ibnu Kathir nde o wari o fassiran ɗo, en nano ko o wi. O wi haala ndammuga, amma haala man ka ɗo sembiɗina haala caaliika ka mbolwannooɗen ko. O wi: "Al-khaliqu li hadhihi al-ashya huwa al-mustahiqqu lil ibada." O wi: "Al-khaliqu li hadhihi al-ashya", Allah tagɗo kuuje bolwanaaɗe ɗo, kuuje caaliiɗe ɗum ɗe. Allah tagi mbolwanɗen ɗo, asamanji be lesdi. O tagi lesdi, o we'iti ɗum. E non o jippini haa asamanji man ndiyam. Ndiyam man wara wurtina ɓenndarlooje. Allah gaɗɗo kuuje ɗeeɗo man ɗo, Imam Ibnu Kathir o wi, "Huwa al-mustahiqqu lil ibada." Allah man kanko on wi'ete kenaniiɗo dewal. To a ummake a rewan mo ɗo, Allah man tan woni kenaniiɗo dewal. Dewal ɗo en ɗon lorta tum, deerɗiraaɓe, naa juulgo be suumaago tan woni dewal. Naa hijjugo tan woni dewal. Naa ittugo zakka woni dewal. Naa maana man mi ɗo wara juula haa juulurde, mi ɗo suumo, mi ɗo hijja, mi ɗo hokka zakka, mi ɗo hokka sadaka tan he'i, kanjum tan woni dewal. Amma dewe luttuɗe kam ko mi waɗani nde tanaa Allah bo kal. Bi maana woodi ko ndotti'en meeɗen jogini en no ɓooyma. Boɗɗum ɗon haa ton, amma woodi goɗɗum bo boofol ɗon haa ton. Bi maana ko ndotti'en ndokki en qa'ida ɓooyma ɗo, qa'ida man nga mbonnga, e woodi goɗɗum nder ton bo wooɗaay. Ɓe mbi'e huu ko ngiɗɗa fuu, amma wakkati jowi kam taa daɗe. Qa'ida man nanga ɗon haa jotta bo derke'en ɗon lorna nga. Waɗ ko ngaɗɗa kam pat, amma wakkati jowi kam haɓdu taa daɗe. Mbi'ɗen haa boliiɗe ɗo boɗɗum ɗon haa ton, kalluɗum bo ɗon haa ton seɗɗa. Boɗɗum haa ton kam, haɓdu wakkati jowi taa daɗe ɗo kam na en mbi'an ɗum yimɓe fuu. Amma huu ko kuuɗa fuu taa wakkati jowi daɗe kam, ɗum man kam ɗum boofol. Bi maana huu ko kuuɗa fuu ɗo, nastan nder ton, yaha buude en, kuwane, ciirane goɗɗo, ngaɗane ko marɗa haaje pat, e waɗ bo ngiditoroɗa be maɓɓe, toroɗa ɓe gaye Allah, ɗum kam fuu waɗ ɗum. Amma wakkati jowi kam taa daɗe. To a ɗo jogi wakkati jowi ni, sey a daɗi. Naa non, deerɗiraaɓe juulɓe, naa huu ko ngiɗɗa pat, wakkati jowi taa daɗe, ɗum ɗo man kam fuu ɗum boofol, ɓiɓɓe Aadama en fintana boofol maajum. Ko mbi'eten kam, ɓii Aadama o rewa Allah, o laɓɓina tawhiidi maako. To tawhiidi maako laaɓi, nden wakkati maako jowi man ɗo, hiddeko wakkati jowi man laaɓa, Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala jaɓa wakkati maajum jowi, warjo mo dow wakkatiiji man ɗo jowi. To en ngaddan amsilaaji, deerɗiraaɓe, wakkatiiji ke'ata en, amsilaaji man ɗo ɗi timmata. Amma boɗɗum bo ngadden amsilaaji ɗi waaqi wondi ko ngonduɗen ɗo. Ko hollata yimɓe ɗon jaɓi wakkatiiji jowi ɗo kam, joga ɗi, amma huu ko ngiɗɗa fuu wakkati jowi taa daɗe. Qa'ida man ɗo nga ɗon haa yimɓe. Tawen goɗɗo o waran juulurde, o waran o juulda be liman, wakkatiiji jowi kam o hokkan ɗum. To o wari o juuli subaha bo o wurtataako haa juulurde, masha Allah. O kuloowo Allah, ngam o wujata saare law, o waɗan istighfar, o hokkan sadakaaji, o hokkan zakkaaji. Amma haa saare maako ɗo, to en ɗaɓɓiti yaake feere, tawen haa ɓaawo suudu maako o jooɗoto ɗo, Alkur'an ɗon haa ton. Bi maana haa calka maako o jooɗoto ɗo, o yaha o haa hakkunde briqueje man ɗo o faɗa, Alkur'an ɗon haa ton, o humtan haaje maako, o waɗan ko ɗume fuu. Amma wakkati jowi o warata haa juulurde ɗo, naa ngam Allah o watta ɗum. Ko woni naa ngam Allah, ngam haa yimɓe ngi'a zahiri maako ɗo o kulo Allah. To a wolwi mbi'a wane ɗo ndaa ko o huwata, hey nangu hoore ma, taa wi'an mo ko walaa e maako. O waran juulurde wakkati jowi, o hokkan sadakaaji, o hokkan zakkaaji, o waɗan ko ɗume pat. Amma en anndaa ko yirni, woodi ko heedi hakkunde maako be Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Wakkatiiji jowi go ɗi nafina, deerɗiraaɓe. Sadakaaji ɗo nafina, zakkaaji ɗo nafina. Ko waɗi mbi'ɗen ɗi nafata ɗo? Ngam tawhiidi maako ɗo wooɗaay. O waran o juula, amma ndaa kuɗɗe ɗe o huwata. To o ferwi be karminaaɗi Allah ɗo, ndaa ko o waɗata. Ɗum ɗo man ɗo, ɗum ɗo lorte, naa ɗum kesum, haa wuro men ɗum ɗo waɗe. Woodi taarotooɓe dow yimɓe waɗanooɓe buude en man publicité bo ɗon. Ɓe mbi'a yo ceede kam heɓgo ɗum saɗay. Hannde ɗo to a yiɗi ceede buutu meere. Amma huunde woore tan ngaɗa. Kooca Alqur'an ɗo njaha nastina haa babal coofe, to a waɗi Alqur'ani timmi an ka a fetti. Bi maana a riski, risku man to ngu yarata. Jawdi be jawmum fuu ɓurata duuɓi 100. Ɗo kam to o nani belɗum jawdi man. Bal ma mbi'en bana moodibboojo go wi'ata, belɗum ɓii Aadama nanata haa ngeendam mum fuu duuɓi 50. 50 ɗi ɗo belɗum kam fuu timmi haa maaji. Ngam hannde kam 50 man ma heɓataako. To a cikkiɗini e mbi'e, taa nyaam ɗo, to a nyaami ɗo tension montan. To a nyaami ɗo diabète waɗɗititto. To a wurtake kaza wakkatiyel kaza pewri ma wartan kaza. A ɗon nder banni man non haa malakal mawtu wara fede. Ngurtoɗa duniya. Jawdi ɗo ɗum huunde nde ɓii Aadama wurtoto ɗaɓɓa nde haa duniya ɗo. Ɗon bi maana ɗala nde haa duniya ɗo, ƴaɓɓo nde. Deerɗiraaɓe, capital nga ɓii Aadama luttidinta ɗo, diina maako. Kaɓa ko kaɓata kam fuu, diina ma ɗo kam dillida be muuɗum. Ngam walaa goɗɗo ɓe uwdi ɗum be jawdi mum. Walaa goɗɗo ɓe uwdi ɗum be laamu mum. Ɗi pat ɗi ngalaa. Ko ɓe uwrata ɓii Aadama kam, kuugal ngal o huuno haa duniya ɗo, kangal man o luttiditta. To seyɗanuuji ɗi ɗo ɗi ngari, seyɗanuuji ɓiɓɓe Aadama'en, e non seyɗanuuji ɗi ginnaaji, to ɗi ngari haa ɗi este, ta jaɓ an kam jawdi tan ardina haa yeeso ma. Ko diina ma a sooran ngam haa luttida be jawdi. Ta waɗ non, deerɗam juulɗo. Kanjum Imam Ibnu Kasir nde o waddi haa ɗo, o wolwani haala tawhidur rububiyya, nde o waddi aaya ɗo o wolwani ka, o wi: "Al-khaliqu li hadhihi al-ashya huwa al-mustahiqqu lil ibada." Allah tagɗo kuuje ɗe ɗo, Allah man kanko on henani dewal. Juulɗo fuu wi'an o ɗon rewa Allah. En pat na en ɗon ndewa Allah, walaa mo rewataa Allah. En ɗon njuula, en ɗon cuumo, en ɗon itta zakka. En ɗon anndi bo Allah tagi, Allah yeeɗinta. Amma deerɗam juulɗo, to haa dewe ɗe ɗo ɗe nafe, ɗe luttane ɗo, ndaartoɗa hoore ma. Tawhiidi ma ɗo ɗon laaɓi be Allah na? A ciiriiɗo goɗɗo na a siiraaki? To a ummake an man a ɗaɓɓitan jawdi Allah tan ɗaɓɓitirta na? A yiɗitorto Allah, a ɗaɓɓitan ɓiɗɗo Allah tan ɗaɓɓitirta na? Ɗi ɗo man, dewe luttuɗe man ɗe ɗo bo, ɓii Aadama o limto hoore maako. Dewe man ɗo kam Allah tan o waɗanta ɗe na? To o tawi dewe man bana juulgo, suumaago, hijjugo, dewe ɗe ɗo man Allah man tan o waɗanta ɗe, o yetta Allah, o toro Allah tabitina mo dow maajum. E to o tawi woodi gootal nder dewe ɗe ɗo, o firlitani ngal tana Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, o annda dewal man ɗo, kangal man ɗo, o yaawa law law, o waɗana ngal Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Woodi qissa ɓe ngewti, deerɗiraaɓe, ɓe mbi yimɓe ɗiɗo ɓe ngurti. Yimɓe man ɗiɗo ɗo, haa wuro men ɗo ɗon. Ɓe ngurti, ɓe ngalaano huunde. Ɓe ngiɗi ɓe keɓoya huunde. Ɓe njahan ɓe ɗaɓɓitoya jawdi. Bi maana, jawdi to ɓe keɓan ɗum ni suy. Ko ngewteten ɗo haa men ɗon, ko waɗi ngewteten ɗum haa men ɗo, ngam en ɗon aaƴa wuro men ɗo kango mari Islam. Enen ngoni juulɓe. Juulurɗe ɗo keewa yimɓe. Naa heewgo yimɓe be juulurɗe. Ɓerɗe ɗe ɗo kam ɗe ɗon ngondi be Allah na? To yimɓe perwi man ɗo bo non ngondi be Allah na? Ɓe ndilli. Ɓe njehi ɓe ɗaɓɓitoyi nder gure ɗo, ɓe mbiyata wuro ngoye woodi goɗɗo, ɓe mbi goɗɗo kazaajo ɗo jooɗi o riskinani yimɓe. Masha Allah. Ase risku ɗo bo woodi marɗo ɗum sendanani yimɓe. Riskuuji Allah mari go, woodi goɗɗo kam ɗon jo'ini to ɗum danki mum, to ɗo we'iti laral mum, to tasbirol o jogi ba darnde goɗɗo, o yaha o riskinani yimɓe. Haa toye wuro man? A nda wuro kaza, njehe haa goɗɗo maajum. Ɓe njehi ɓe cilmini, "Assalamu aleykum." "Wa aleykum salam." O jaɓani ɓe, wurti, o jooɗi be maɓɓe. "Min ummake diga wuro daayiingo. Min nani an kam, bi maana tik tak, bi maana to a waɗi ni huunde man, goɗɗo ma riski non." O wi non non. En nano ko ngaddirmi qissa man ɗo, buude en hoore mum be siirooɓe ɗo, en nano ko ɓe mbiyata. O wiyata ɓe, "Ooho, mi waɗanan on keɓon kam. Amma sey efton huunde woore." Ɓe mbiyata huunde nde, "A riskan kam, amma yiite bo a nastan." Ɗo ɗum moy wi mo ka? Ɗum ciiroowo man mo ɓe mbi riskinan man ɗo. O wiyata, "Mi hokkete jawdi kam, a heɓan ceede kam, amma yiite bo a nastan." Ɓe njooɗi, ɓe ngengini. Gooto ɗo wiyata, "A min kam accu sey mi yaha mi numa tawon." O ɗo wi, "Kay min kam waɗanam non. Mi yiɗi non." O wi, "Be man fuu njehe nume. Ngam haala yiite ɗo naa ɗum haala pamara." Ɓe ndilli, janngo fajiri ɓe ngaroyi. Ɗiɗaɓo ɗo wiyata, "Kay min kam mi yiɗaa. Haala be yiite ɗo, mi walaa haaje min kam." O ɗo kam wi yiɗi non, ko nastan yiite bo yiɗi non. Ceede ɗi, ceede ɗo sey o heɓa non, o nana belɗum man non. A walaa aybe, buudeejo windi bindi muuɗum ɗi windata, timmini, hoo'i gertogal bana ɓe ngaɗata. O hoo'i gertogal man ɗo, o nastini ngal nder yiite. O sakkini ngal nder yiite, o wurtini. Nde o wurtini gertogal man ɗo, bi maana bileeji gertogal man fuu ɓoroti, ɗiɗiiji man ɗo. O hoo'i bindi go, o wicci dow gertogal maajum, bileeji go ngarti bana naane, ɗi puɗi, bana ɗum wonno aran. O wi'i ɗo, "Kay, a woodi risku. A riskan fakat." Gertogal go ɓendi, o ta'i nder gertogal go jus'u nder muuɗum, o hokki on man. On man yewti be hoore mum, nde o hoo'i ta'i nder gertogal ɗo, waɗi haa nder hunduko ɗo. Diga nden o maati ɓandu maako ɗo oyti. Nder maako ɗo fuu ɗo huɓɓa non. O wulini babal man, hoore maako naawi. O ummi o warti, o ɗon nder marɓe huunde bo. O heɓi huunde kam. Amma huunde nde o marno diga wakkatiyel aranel, ko heɓi mo. Wakkatiyel o mukko tayre kusel go haa jotta ɗum ɗon warta, kanjum kam ɗum accay. Ɗum accataa wartugo bo, o maaydan be maajum. Ngam ɗum alaama kollanka o nastan yiite man. Diga jotta man non yiite man ɗo, nge neldi mo alaamaaji maage. O mukkake tayre kusel, ndaa alaama yiite bo waɗi. Ceede kam o heɓi, amma ceede man ɗe nafi na? Ceede man ɗe nafataa. To o muyno o nuɗɗini Allah ɗo, ceede ɗe o heɓi ɗo o heɓan ɗe, ngam Allah ɗon windani mo o heɓan. Amma o yaawi o heɓri ceede man gal laawol ɗume? Gal laawol haram. Kanjum derɗiraaɓe, anndugo Allah riskata, Allah on maynata. Mi jogake tasbirol, mi wari juulurde, mi jangan Alqur'an, mi hokkan sadaka, to mi hawri be yimɓe, mi wolwan haalaaji belɗi. Amma to mi wiccitake, ndaa ko kuuwanmi, ko kuuɗa ɗo nafataa. Ngam ko mbinoɗen haa aran, Allah cenɗo wi: "Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin." Allah wahyi haa annabiijo, bana wahyi haa annabo'en saaliiɓe, to wondo a waɗi sirku haa dewal ma, ndaa an man kuuɗe ma pat ngirban, e a lattoto bo nder yimɓe asruɓe. Njaawen law law, lortoɗen ngartanen tawhiidiji meeɗen. Taa enen man cooren diina meeɗen ngam dunya, aradan min ad-dunya. Dunya kam ɗum saare sottoore, bana Allah cenɗo wi mata'ul qalil, ɗum ngeendam pamaram, haa aaya ngoɗka bo mata'ul ghurur, ɗum ngeendam ɗam esto. En ngar non hiddeko haa dunya ɗo haa ndillen. To dunya man ndu luttanno yimɓe, yimɓe maayataa haa dunya man kam, ndaa annabo'en ɗo luttanno, annabo'en duumotono, tawen annabo'en, tawen saalihi'en, saydiiɓe haa laawol Allah, hulooɓe Allah. To dunya man ndu luttanno kam, ndu luttan ɓe kamɓe man, tawen ɓe. Ngam kamɓe ɓen woni rewooɓe Allah, kamɓe ɓen haanino ɓe lutta, ɓe ndewa Allah no haa darngal ɓe maayataa. Amma Allah waɗi sunna muuɗum walaa luttoowo dow dunya. A dewoowo Allah, a jawmu anndaljo, a laamiiɗo, a jawmu jawdiijo, a ciiroowo, a buudeejo, no ngaɗa pat dunya ndu ɗo a wurtoto ɗalaaɗo. Ngam dunya kam, en ngar en pat hiddeko. Dunya ɗo woodi moodibboojo o wi'ata, dunya ɗo a lattake a boɗɗo ma, a yi'an no ngurtoriɗa dunya sakko to a halli. Goɗɗo boɗɗo ma o yi'an no wurtori dunya ɗo. Ngam masiibooji ɗuuɗɗi ngaran, jarribooje ɗuuɗɗe ngaran kippo mo haa dunya ɗo. Sakko to o lattake o kalluɗo kam, o yi'an no o wurtori dunya man. Kanjum diga ɓiɓɓe Aadama en cenndiray be lissafiiji mum, cenndiray be yaakeeji muuɗum, ɗon nder hakkilooji muuɗum ɗo, tuuba ngartana Allah. Goɗɗo to o anndi no ɗo woni kuugal maako, en ɗo ewno mo law, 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 o wartana Allah, o tuuba, o wartana Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Ngam diga wakkati semmbe maako ɗon ɗo, Allah jaɓana mo tuubu man, warjo mo hayru dow maajum. E to o acci huunde nde o huuwata man bo, fakat Allah wattitanan mo ko ɓurata ɗum. Ngam Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi: "Man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khayran minh." Ko moye acci huunde ngam Allah, huunde man ɗo ngam Allah o acci nde, Allah wattitanan mo ko ɓurata huunde maajum. Misaaluuji gaɗanɗi ɗo ɗon, haa men ɗo ɗon, taa en ndaayo. Ngam kuuden be waaqi. Haa wuro men ɗo, woodi goɗɗo ɓe ngiɗi o sennira be diina maako ngam o heɓa huunde nde dunya, amma o sali. Accu kaza ko kuuwata ɗo, min ndokke ko marɗa haaje pat, to ɗum jawdi, to ɗum kuugal. Masalan, ɓe mbi'a mo, lumce ma ɗo, a ɗo ɓaŋta lumce haa dow, min ngiɗa ɗo kam. Ngam ɗo kam a sattini, a ɗo yoofi wakkude ɗo, a sattini. To a yiɗi haa kuuden kam wakkude ɗo sey laɓa. Sirla ɗo sey ndasa haa lesdi, bi maana modernisme. En njehi yeeso. Woɓɓe njaɓa, woɓɓe bo calo. Saliiɓe man ɗo ɗuuɗi. Goɗɗo o salo, Allah wattitana mo ko ɓurata ɗo. O heɓa kuugal, kuugal ɓuranngal ngal o heɓno haa to. Ɗo kam ɗum huunde hoynde meere, naa ɗum shirku o waɗi, naa ɗum bid'a. Laɓgo wakkude ɗo naa ɗum shirku. Dasgo lumce haa lesdi ɗo naa ɗum shirku. Be man fuu woɓɓe kam ngiɗa accugo ɗum. Ɓe accay ɗum, Allah wattitana ɓe ko ɓurata ɗum. E noy goɗɗo to o lattake ɗum shirku o waɗanno, ɗum bid'a o waɗanno, o luuti annabiijo, o nani ɗum ɗo, ɗum wooɗay haa durusti ɗi mbi'eten ɗo, o lortake, o wartani hakkiilo maako, o acci kuuje man, fakat en ɗo ceyna mo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala wattitanan mo ko ɓurata ɗum. Ngam buude en be siirooɓe kam, kuungel ma ɓe mari haaje. Kuungel ma ɓe mari haaje. Derɗiraaɓe, minin wolwooɓe, waɗanɓe durusi ɗo, Ko min mbi'ata yimɓe ɓe min mbolwanta ɗo, bana annabo'en mbi'no yimɓe muuɗum: "In uridu illa al-islaha mastata'tu." Ko min mari haaje kam haa min mo'itina deydey ko min mbaawi. Annabo'en ɗo to ɓe ngari haa yimɓe maɓɓe, ko ɓe mbi'ata yimɓe man: "Ma as'alukum alayhi min ajr." Min ngalaa haaje njoɓaari haa mon. Ko min mbolwanta on, annabo'en mbi'a yimɓe mum, min ngalaa haaje njoɓon min, naa min mbolwani on ɗo haa njoɓon min. Woodi salaire ngaɗanton min lewru, malla njoɓon min, malla nyamnon min, malla ɓornon min. Banni minin bo min mbi'ata yimɓe ɓe min mbolwanta ɗo. Ko min mbolwata ɗo, naa ceede goɗɗo min mari haaje, naa salaire maako min mari haaje, naa o hokka min min mari haaje. Innama o wonnake o lorto o warta dow laawol goonga. Amma eernuɓe ɓe kam, naa huunde ɓe mari haaje. To a ɗon mari huunde ni, ɓe ngara haa ma ɓe ɓatto. Wakkati a ɗonno fattude, a ɗon jooɗi, yewta be yimɓe ɗo, ko waɗi ɓe ngaray haa ma? Walaa meeɗnooɗo wargo haa ma, amma to a jogake huunde, a fuɗɗi ɗemsugo ni, goɗɗo wara be tasbirol ɗum haa ma. Duniya hannde ɗo sey kaɓen be innde Allah. Ngam nganyaandi en ɗon. Siirooɓe ɗon sey kaɓen be innde Allah. A anndaano innde Allah ɗon diga aran kam na? Sey nde o jogi huunde maako anndata innde Allah ɗon na? Naa innde Allah o mari haaje waɗango ma, kuungel ma njogiɗa ɗo, kangel man o mari haaje. Ɗuuɗɗum nder yimɓe ɓe kaɓa be buude'en man, ɓe mbolwana ɓe, amma goɗɗo faamtataa haala maajum sey to nyannde kuungel maako timmi, nden hakkiilo waɗa. Fulɓe mbi'i hakkiilo waɗi ko hakkilane bo timmi. Ɓii Aadama o miccitittaako, to ɓii Aadama o lattake o miccitittaako sey to huunde waɗi mo kam, o nanirtaake hakkiilo. Bi maana naa o goɗɗo marɗo hakkiilo. Hakkiilo maako daynotiray be debbo kalkal, ngam debbo bo non wa'i. Mbolwana ɗum, mbolwana ɗum, nanataa sey to huunde hipporake ɗum. To a lattake an bo huunde ɗo, a daytataako nde sey to ko woodi ko wari hippi ma, puɗɗata daytaago ɗo kam, a liɓataake nder marɓe hakkiilo. Ɓen man ɗo ɗum yimɓe nyaamooɓe jawle yimɓe bil baatil, be fewre, bi gayri haq, walaa hakke sam, goɗɗo ɗon jooɗi, walaa ko huuwata kanum. Islam bo waɗi goɗɗo o huuwa wurtina nguli maako haa o heɓa. Amma ɓen kam ɗon jooɗi ɓe kuuwataa, ɓe ngaɗana ɓe ko ɓe mari haaje bal 12. Mootaaji ɗi ɓe mba'oto, calaaji haa ɓe mbaaloto, ɗum kam fuu ɗon wooɗi. Dawraaji ɗi ɓe ɓornoto, e ɗume ɓe kuuwata? Walaa. Walaa kuugal ngal ɓe kuuwata. Ko ɓe kuuwata kam maharnaago jawle yimɓe non. Ko hollata kamɓe man naa ɗum yimɓe woɗɓe ɗo, a ɗon yi'a haa maako non, o ɗon huuwane. Amma goɗɗo feere wara woodi haaje siire, o huuwana ɗum kanum bo. On ɗiɗo fuu on ɗon ngara haa maako bo. Sey haala goonga haa ɗon. On ɗuuɗɓe on ɗon ngara haa maako, on ngiɗi o huuwana on, amma caka mon ɗon bo o ɗon huuwana on kadi bo tappindira on. O ɗon siirotira hakkunde mooɗon taa narron. Ngam to on narri kanko bo sikaare maako ɗo woojataa. Ngam to on narri kam sikaare maako woojataa sahih. To on narri on ɗon kuuda kam, ndey goɗɗo warata wi'a o huuwana ɗum waane, waɗataa. Sey to on narray man nden problème waɗi ɗo, nden puɗɗoton wargo haa maako. Kanjum ɓe mbi'i, ko jawdi ɗi yimɓe man njogi ma, ɓe ɗon kuuwa ɗum, kamɓe man ko'e maɓɓe. Kanjum waɗi yimɓe man mbaawataa sendira be maɓɓe. Ɓe ɗon kuuwa yimɓe man. Deerɗiraaɓe, kanjum lortanooɗen hakkilooji meeɗen. To en paamay deftere Allah, en paamay sunna annabiijo bo, hakkilo ngo Allah waɗani en ɗo numen le be maago. Paamen be hakkilo maajum. Ko waɗi kam o ɗon jooɗi waɗana mo haaje maako. O waɗana le hoore maako o riska, kanko nde o riskinan yimɓe. Riskuuji Allah mari go o wi'a o riskinan yimɓe. O waɗana hoore maako o riska. Ko waɗi o ɗon reena sey ɓe ngaɗana mo? Ko waɗi o nyawataa? To o waɗanan yimɓe kanko o hurgo, o waawan o hurga yimɓe ka taa o nyawa kanko bo, taa o maaya. Nde o haddannoto yimɓe ɓe maaygo, to a waɗi kaza mi nattinte, mi wurtinte wuro, mi waɗete kaza ɗo, kanko bo o duumo taa o maaya. Waɗooɓe ɗum man en ɗon ngi'a ɓe ɗon maaya, ɓe ɗon nyawa, ɓe ɗon maayre. Nden kam ko woni dow meeɗen kam, lortooɗen haa Allah man on, Allah on dokkoowo en kala ko marɗen haaje pat. Ɓiliren ɓerɗe men be Allah, taa ɓiliren ɓerɗe men be ɓiɓɓe Aadama'en, taa ɓiliren ɓerɗe men be leɗɗe, taa ɓiliren ɓerɗe men be ko luuti Allah. Allah tagɗo kuuje ɗe mbi'eten ɗo, ngi'eten ɗo, Allah on kanko on henani dewal. Ɗo wi'ete dammuɗum darseere meeɗen. Allah cenɗo o yi'nu en goonga, o risku en tokkaago goonga, o yi'nu en fewre, o risku en lincitaago fewre. Kanko on wi'ete baawɗo dow maajum, kanko wi'ete annduɗo. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. Mangariba en mbolwani haala taytaago yeeso juuloowo. Bi maana en cattini dow maajum. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama o holli ɓii Aadama taytotoowo ɗo yeeso juuloowo ɗo, to o anndino hallugo kuugal man, o darotono 40. Raawi wi 40 annabiijo wi ɗo, O anndaa ɗum nyalɗe 40 na, lebbi 40 na, ɗum balɗe ɗum, bi maana duuɓi 40. Ngam hallingo kuugal man ɗo, ko balɗe 40 ndikkana mo o daro balɗe 40 dow o ƴetto yeeso goɗɗo on juuloowo. O ƴami ƴamol, o wi, deydey toy juuloowo man bo o mari? Woɗɓe nder moodiɓɓe ɗon mbi'a deydey o sujiditta. Haa deydey kanko man o wallinta koppi maako o sujida ɗo. Deydey sujideere man woni ɗo, haa ɗon o mari. Babel man ngel dagataako ɓii Aadama o ƴatto yeeso juuloowo, amma to juuloowo ɗo juula haa deydey taabal ɗo en mbi'ata yo haa goɗɗo jooɗi haa to haa fotowal ɗo dagataako caaloɗa, alaa. Juuloowo man woodi deydey o mari. Kanjum sunna to goɗɗo o juulan ɓe mbi'a o waɗa sutra, sutrawal. To ɗum leggal, to ɗum hayre, to no o waɗata pat o waɗa sutrawal man yeeso maako o sujida. Ngam taa goɗɗo wara ƴatto hakkunde maako be sutrawal man. Amma ɓii Aadama juuloowo ɓaawo liman, ɓe mbi liman woni sutrawal maako. Haa mbolwanɗen goɗɗo mo dagataako ƴattoɗa yeeso maako ɗo, goɗɗo juuloowo feere mum. Kanko on woni dagataako ƴattoɗa feere maako, yeeso maako. Amma goɗɗo juuloowo ɓaawo liman, dagoto caaloɗa yeeso maako, ɗum man kam walaa gacce. Ngam taa en ɗon juula ɓaawo liman, goɗɗo wara masalan o yiɗi o tokkoro gal dammugal ɗo. O ɗo saalo yeeso caka saffuuji, goɗɗo wi'a faddoto mo, laa, taa fadda mo. Kanjum man kam walaa ko ɗum waɗata ngam liman woni sutrawal ma. Abdullahi ibn Abbas, Allah ceniiɗo yerdo mo, o wi o wari o ɗon wa'i wamnde. O wari o tawi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama ɗon juulda be yimɓe haa Mina. Nde o wari haa babal man ɗo, o saali hakkunde saffuuji be wamnde maako. Be wamnde fuu. O ɗon wa'i wamnde, o saali hakkunde saffuuji, haa o yehi o darnoyi wamnde man, o haɓɓi nde. Ɓaawo nde o juuli bo, Annabiijo felay mo, e juulɓe ɓaawo Annabiijo bo felay mo. Haa ɗo man moodiɓɓe kooƴi asee, ɓii Aadama juuloowo ɓaawo liman kam dagoto caaloɗa hakkunde saffuuji. Ɗo man bo liman wonete dagataako caaloɗa yeeso mum. Amma goɗɗo juuloowo feere muuɗum kam, haa babel o sujiditta hakkunde maako e babel man, dagataako caaloɗa yeeso maako. E to a wari a saaloto bo, juuloowo man dagoto o faddo goɗɗo man. To goɗɗo man salake bo, wari haa riwaya ngon nga falyuqatilhu, o haɓa be maako, o yerɓa mo. Ngam kuugal ngal o huuwata kallungal, saalaago yeeso goɗɗo juuloowo. Ɗo woni ko njaabotoɗen dow ƴamol man. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. O ɗo man bo ko mbi'eten dow maajum kam ɗum huunde nde wooɗaay, deerɗiraaɓe. Ngam ɗum ta'an khushu'u yimɓe. Yimɓe ɗon ndari hakkunde saffuuji ɗiɗi, goɗɗo wara ta'a hakkunde maɓɓe saalo. Bi maana wuura ɓe, ɓe ɗon njuula, ɓe ɗon njuula non goɗɗo wuura ɓe, ɗum haanay goɗɗo waɗa ɗum. Ngam ɗum ta'an khushu'u maɓɓe, yankinaare maɓɓe, yankugo maɓɓe. E ɗum mettinan ɓe ɓernde bo, goɗɗo o ɗon juula, o ɗon woni yeeso Allah, ngara mettina mo ɓernde, kanjum man kam ɗum haanay, kanjum man bo ɗum dayte. Kanjum Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, o ɗon dow mimbar nyalaade jum'aare. Ɗo kam ma ɓe njuulay. Annabiijo o ɗon waɗa khutba, woodi goɗɗo ko sakiti. Goɗɗo on wari ɗon ta'a hakkunde yimɓe. Saalo, ta'a o, saalo, ta'a o. Annabiijo ɗon dow mimbar non wi'ata mo, "Ijlis, jooɗa, faqad azayt, haqiqa a torri yimɓe, jooɗa haa ton." O jooɗi ɗo kam ma ɓe njuulay. Ko waɗi Annabiijo jo'ini mo ɗo? Ngam o torri yimɓe. E noy to goɗɗo man ɗon juula? To ɗon juula kana ɗum ɓuri hallugo. Ngam Islaama ɗo ba Annabiijo wi, "La darara wala dirar." Torra walaa haa Islam, torrindiral bo walaa. Ko woni dow goɗɗo kam, to o wari o tawi yimɓe ɗon ɓadotiri njuula kam, o munyana ɓe. Ngam munyal ngal o munyata man ɗo walaa ko ɗum torrirta mo. Jonta man ni ɓe njuulan ɓe ummo. Ngam haa o dillata man ɗo, naa ɗum goɗɗo ɗon maaya, ɓe mbi mo. Haa o yaawa law law o yaawa tawa ɗum. Naa ɗum ceede maako, masalan, jawdi maako ɗon wula, ɗum pat ɗum walaa. Woɓɓe kam ngurto ma ndaro yaasi juulurde man ɗon ɗon ngewta, walaa ɓe njahata. Malla bo o dilla o yaala yimɓe, o jooɗi yewta. Munyal ngal o munyata man ɗon ngal juutay, no goɗɗo man kanum man yoɓrata, malla juuldata man pat ɗum ɓurata minti 2 malla 3. Munyugo man ɗo walaa ko ɗum torrirta goɗɗo. Ɗo mbi'eten dow maajum, wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ونمزق الطاغوت والكفر، بجهادنا سنفتت الصخر، ونمزق الطاغوت والكفر، بعزيمة جبارة كبرى، وإرادة لا تعرف القهر، بعزيمة جبارة.